Атын кытта мин кедровитин олох тохтоппокко эрэ бу тоҕус ыйга истим. Тохсус ыйбыт дии. Уонна результатым маннык. Харахпын харахпар результат ыллым олох четко. Бу хаас офтальмологка көрдөрбүтүм туга эҥинэ били туох силлэрий воспалительнайдаах буолааччынар уонна туохтаах голодание били кислороднай голоданиелаах буолааччы. Линзаны кэппитим 30 сыл буолла, ол иһин ол линзабыттан оннук буолар диэннэр новосибирскайдар оннук туруорбуттара уонна тугу кэтэҕин диэннэр били дышащий линзата кэччиэннэр или вообще устан бист уонна ачыкыга көстүөтэхтэрэ дии. Ол саҕана тугум хараҕым диоптрия буоллаҕына сэттэ этэ левая левая өттүм, правая өттүм алта, алта сыалай хас эрэ диэннээх этэ. Онтон бу буквально бээһэ баран көрдөрдүм. Бу хаас оттон оннук туга суох этэ маннык диоптрийын уларыйыта да. Ону бу кэнники кэмнэргэ хараҕым дэлби маннык дьиримниир уонна ыалдьар уонна бу туохпун эҥин көрөрүм хайдара киэһэ буоллар манна дьиримнээн киирэн барар этэ. Оттон бу хайдара линзам чахчы улааппыт быһыылаах диэммин дии сылдьыбытым онтон бээ холобуламмын бараммын платнай туохха көрдөрүннүм окулистка. Ол онно көрдөрбүтүм -5 хараҕым буолбут. Наһаа үчүгэй дии. Аа, наһаа үчүгэй дии. Үөрэнэн аһыстым дии. Уонна эттэ биэстээҕи олох кэттиэн баран биэстээҕи уже кэтэрдэн ыыппыта сразу. Ити линзаны уже улахан буолбут интиэгин быраҕан бистин. Вот ол курдук наһаа үчүгэй үөрүүлээх онуннахпын диэххэ бэйэбэр. Уонна ити кедровитины мин постоянно дьиэбэр оҕолорбор туттабын, оҕолорум күөмэйдэрэ ыарыйдын, тиистэрэ ыарыйдын, стоматиттаатыннар, барыта олох олох ынырык түргэнник моментально аһардар, онтуойан ааччы 2-3 күнүнэн уже оҕо туга ааһан хаалар. Күөмэйэ буоллун, стоматита буоллун, тиистэрэ ыарыйдаана миинэтин миинэлэрин хотобун уонна ватаҕа маннык туохтаан бараммын хайаҕаһыгар имэн биэрэбин. Вот. Олох боруоста бараллаа диэхпин баҕарабын уонна биир подругам маамата бу сайын ынырык улаханнык ууга туохха буспута арыыга түөһүн бүтүннүү сиэппит этэ наһаа ынырык улахан этэ. Ол онно сразу ол кедровитинынан хот диэммин хотторбутум. Ол кэнниттэн киһибит хассыҥы олоҕун үчүгэй утуйбут этэ уонна хассыҥы күнүгэр туран кэнсиэрдии барбыт этэ эбит. Ол курдук башы туга даҕаны суох били суола да суох оһон хаалбыт. Наһаа үчүгэй дии кедровитин просто 9-1-1 диибинэ. Уонна туохха ити оннук маннык вывихха хотторго үчүгэй эбит. Кулгаахха туохтугун харахха каапайдыыгын мин харахпар каапайдан сылдьыбытым хайын баҕарым тугу эмэйин көмөлөспүтэ буолуо диэн буолуо дуо диэммин туохтуубун. Аха. Маама бар эмиэ каапайдар каапайдыыр этим онно билигин суохпун онно суох кэммэр аатар маннык таһынан хотун диэммин Онтон ол туохтаабытым каапайдыыргар хайдах хаалбат. каапайдыыгын? Маны тугун арыытын ыгаҥҥын да? Арыытын отой Испинэн убаппакка тэһэбин онно маннык каапайдаан биэбин. Бүттэ. тугунан да убаппакка. Убаппаппын бэйэтинэн баша аһаппат да хайаабаттаҕына эбит үчүгэй туохха харахха катаракт деген суох буолла. Катаракт деген баар буоллаҕына кыратык аһытар эбит. Потому что маамабар туохтаатахпа кини катаракталаах этэ. Уонна туох дии сахарнайтан били сосуды лопается хараҕар киниэхэ. Ол оттуга иһигэр туохтуур буола буһаас били көрдөрүммүппүт эмиэ үчүгэй результаттар этэ. Хараҕа эмиэ улучшение барбыт этэ. Уонна ол били лопайса гынар туга сосудтара уже маннык туох не прогрессирует, а тураллар уруккутунан диэбит курдук. Вот. Ол иһин наһаа үчүгэй туох результаттардаахпыт. Ууга, арыыга бустаххытына, илиигитин туохха эрэ быһаххын быһа отуннаххытына эҥин олох 9-1-0-0-3 скорая помощь короче дьиэҕитигэр барыгытыгар баар ордук эбит. Кедровитин. Сөп. Вот уна кедровитин баарын тухары сиибит, оҕолорбор сиэтэбин. Вот. Академия киирин, академия наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр спикердарбыт хас биирдии продукция туһунан. Ким академия киирэр, ол туох информированный буоллаҕа дии, уже составын, тугун барытын билэр. Инник. Наһаа үчүгэй туох продукция. Мгм. Всем рекомендую. Оҕолоох дьоҥҥо тем более. Билигин ити дэлби оҕолор идэрэ туох антибиотик аныыллар дьэ хас саба быраастар. Ол антибиотик анныгар Мгм. оҕолоох оһуобай ити кедровитин. Мгм. Сөп. Мгм. Эп Да. махтанабын. Аха. Аха, Изабеллаҕа махтаныаххайыҥ. Сөп. Туох ити харах туһунан эппиккэр ити санаан кэллим. Сөп. Ити мин эмиэ партнерым Елизавета Омукчанова эмиэ кэпсээн турар. Сөп туох диэн. Кэргэнин хараҕа эмиэ ити туоха диоптрия диэбит курдук көммүтүн туһунан эмиэ ахтан ааспыта. Сөп. Эмиэ били улахан результат ыллыбыт диэн. Онон ити харахха туох результатлааһын элбээн эрэр диэххэ. Сөп. Билигин буолан оттон Туяра Жирковаҕа менеджербар биэрим. Сөп. Билигин оттон кини били туох дойдутугар буоллаҕына туох уоттара барбыт диэн дии ону баҕар ити телефонун туга заряда бүтэн хаалыа диэн эрдэ сылла биэриэххэ диэххэ тылы успейдаан истэх суохха диэн аны билигин баран хаалла Кин флагма итистибиккит курдук уоннаттан мин биир бэйэм сразу Иркутскайга сылдьаммын кожабар туһаммытым. Кожамна постоянно хатар этэ, төһө даҕаны маны сотору-сотору кремна постоянно бу өттүнэн особенно хатар этэ, кыһын буолла даҕаны олох эрэйим диэбит курдук һэ. Маннык иин гыннахпына олох хайыта барар этэ бирээмэ. Онтугайбар наһаа үчүгдүк туһаммытым олох. Биирдэ хоттубутум, хастардаттан киэһээҥҥэ ыла сылдьыбыта. Вот, уонна стоматикка туһаммытым. Стоматит булаан олох миэхэ наһаа уһуннук сылдьааччы обычно. Ону аҕыйах тугунан олох туох булаалбыта, бирээмэ астын күнүгэр итти хайдах этэ даже не помню. Аны кыыһым булаана быйыл хортуоска сыыһын ыраастыы сылдьан то ли кини аллергиялаата, то ли үөн ытырда, манан ол икки өттүнэн кытаран тахсыбыта. Ону миэлоһоттоо испитэ, бүттэ, все, нету. Хэп уонна отун кедровитин, овсенан туох баар били профилактика 700 заболеваний. Онон ити Изабелла этэрин курдук олох барыбытыгар диэбитигэр баар буолуон наада. Стопроцентный натуральный продукт. Бүттэ. Всем рекомендую икки вариант хаалла. Академияҕа киирин, истин, кыдьык кто информирован, тот вооружен буллаҕа Онон буор босхоҕо бу саха, саха сирэ олох туһанын диэн. Бу Академия успех вместе диэн. Чэ бакааларын. Сен махтанабын. Итигирдиэттэ барыттан туох араас муннуктан кэлэн олоробут диэн диэбит республика араас муннугуттан уонна улуус-улуус аты бэйэтэ тус-туспа эмиэ олохпут туга хаамыыта эмиэ араас буолар. Ол иһин ити онтон барытын түгэни туһана охсон диэн курдук сөп. Билигин тылы биэриэҕим Сардаанаҕа Сырдыына Петрова кини буоллаҕына туох Дьокуускай куораттан тахсыаҕа. Сөп, баһаалыста. Мгм. Мгм. Үчүгэй аа барыта үчүгэй. Мгм. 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 Ити били иһигэр арыылаах уонна маҕан туохтаах ол маҕана да? Мгм, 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 м, мгм, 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 мгм. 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 М. Мгм. М. Мгм. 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 М. Мгм. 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 Эт. Аха. Махтанабын. Наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ. Ити буолна кедровай туохпут буолна тит капсулатын иһигэр буолна икки өҥнөөх маннык куттаххына буоллаҕына туох дьэҥкир арыылаах уонна маҕан арыылаах. Отой толору таххына ол маҕана таххар ол дигидер ситиини ол сылдьар ону көрөөрүҥ эрэ эмиэ холобура хаҥа иһэр дьоннор. Сөп итигирдик онтон билигин тылы биэриэххэҥ Лариса Халгаеваҕа кини Таатта улууһуттан тахсар. Пожалуйста. Здраволорун. Үтүө күнүнэн Лариса Халгаева диэммин Тааттаттан сылдьабын. Бу ити кыргыттар кэпсээбиттэрин курдук Иркутскайга бара сылдьан кедровитин ыламмыт испиппит уже 9 ыйа буолбут. Онно кедровитиҥҥа результаппыт буоллаҕына биһиэхэ ити этэрин курдук били флагман диэн өйдөбүллээхпит инньэ гынан барытын кытта тэҥҥэ иһэргэ, ону радиопротекторы кытта иһэн тэҥҥэ ити гайморовай пазуха ыраастаммыта снимогынан подтвержденный, оттон папабытыгар хэп, онтон харахха результаттаахпыт эмиэ диабетическая ретинопатия диэн, онно тымыра быстар, ити Изабелла эппитин курдук тымыра быста, хаахардаахтар харахтарын тымыра быстар диэн, онно эмиэ результаттаахпыт, эмиэ медицинский подтвержденный, ол онно оттон ый иһинэн операцияҕа барыахтаах киһи операцияҕа барбат буолбута, ол кедровитин иһэ сылдьар буолан. Уонна онуттан партнердарым результаттаахтар. Ити Агафья Федосеева оҕото тииһигэр уонна туоҕугар били балтыта олох тарбаҕа ыалдьан икки нэдиэлэни быһа балыыһаҕа били эмтэнэ сатаан баран сатаан эмтэммэккэ олорон эрэ дьиэтигэр киирэн эмтэнэн ээ били хоттон баран сразу ыарыыта ити обезболивание диэн сразу баар быһыылаах. Ол баар Аха. Онно ити эмиэ Изабелла кэпсээбитигэр ожог диэбитигэр били кыһын группаҕа хаартыска ыыта сылдьыбытым. Илиибин улахан баайтык арыыга иһиппитим манна хаартыската баар. Ону кедровикинын хоппутум били шрама да хаалбатах диэбити көрбүтүм кырдьык илиим ыпыраас шрама да хаалбатах эбит. Суох. Манан маннык ожог олох арыыга буһан бу маннык уп-улаханнык тириитэ барыта хастанан түһэн хаалбыта. Ону ити Изабелла кэпсээбитигэр бэртим мин эмиэ ожогтаатым диэммин илиибин өҥөйөн көрбүтүм ожогум били туоҕа да хаалбатах эбит. Эрэ да хаалбатах эбит сэ. Итинник уонна оттон манна ити били дьэ биллиилээх ыарыы кэнниттэн олох көнөн биэрбэтэх дьоннор били подругабар иһэрдибитим, ону уоллааны билиин эмиэ киирбэтэ ити ону сразу кедровитин даҕаны били туоҕа иммунитет көннө быһыылаах сразу били наар утуйар наар хайыһыдьар хэниитэ суох буола сылдьар билин постоянно кедровитин ылан иһэр итинник онуттан кедровитиҥҥа результат уонна өссө туохха баарый оҕо күөмэйи ыарыйдаҕына онно хайыахха баар эбит дии санаатым кырдьык күөмэйдэри сразу били каапайдаатаххына кыра оҕоҕо каапайдыгын утаарыччы улахан оҕо иһэрэ сразу били туохха бэриллэр Онно стоматитка, аһа, ити тиис ыарыыта диэн эттим дии. Итинник оттон результаттар итинник, оннуттан хаҥа результаттар кэлэ тураллар, өссө даҕаны күүтэбит. Олоо хаартыскалаах подтвержденный ыытыахпыт диэннэр эрэннэрэллэр. Онтон ону кэтэһэбит. Ону били тохтоон хаалбат результат кэлэ турар. Аха. Ол иһин ото барыгытын ыҥырабыт бу академияҕа, бу истэҥҥит, маннык өй-санаа уларытан, бу манна академияны истэ-истэ киһи өйө-санаата уларыйа-уларыйа результат ылара түргэн. Оттон ити академияҕа сылдьыбат киһиэхэ результат кэлэрэ тоҕо эрэ көрдөхпүнэ олус бытаан. Аха, онуттан өйүн-санаатын уларыйыытын кытта тэбис-тэҥҥэ бу бэйэн доруобуйан эмиэ тэҥҥэ көнөн киирэн барар эбит дии саныыбын. Ону билигин ити академияҕа киирэ илик дьоннор, толкуйдуу илдьэр дьоннор академияны киирэн истэҥҥит, өйгүтүн-санааҕытын уларытаҥҥыт тэбис-тэҥҥэ били бииргэ тэҥҥэ диэбит курдук. Аха. Бары бииргэ ситиһиигэ диэн аахпыт этэрин курдук тиийиэххэйин диэн. Онон академияҕа ыҥырабын уонна оттон манан бүтэбин. Эмиэ бу телефону олорон чэ. Лариса махтаныахайыҥ. Дьэ ровно сөпкө эттэ, сөп киһи оттон үөрэ-көтө сылдьар буоллаҕына, сөп уонна туох толкуйа маннык үтүөнү үчүгэйи эрэ саныы сылдьар буоллаҕына, оттон туох тугуҥ барыта маннык туох уларыйан, олоҕуҥ уларыйан, туругуҥ тупсан киирэн барар буоллаҕа дии. Ити ровно чуолка сөпкө эттэ диэххэйиҥ. Андрей Артуровичтаах эмиэ куруук итини тоһоҕолооннор биһиэхэ быһаараллар уонна ити тиэрдэ сатыыллар. Ол иһин холобура ону өйдөөн истибит киһи өйө-санаата уларыйан өйүҥ олоруутун уларытаҥҥын барытын кэрэ үчүгэй гынан көрө сылдьар буоллаххына дьэ чахчы результат кэлэр. Онтон барыта куһаҕаны эрэ толкуйдуу, ыатара, хайыы сылдьар буоллаххына, конечно, ыарахан олорорго да ыарахан диэххэ сөп. Итинник онтон билигин дьэ Светаҕа биэриэххин, Света Кирилловаҕа кини буоллаҕына Мирнэй куораттан тахсар. Мгм. Мирнэйтэн. Сөп Света, холбоон эрэ. Үтүө күн. То экраҥҥын. Аха. Көстөбүн да? Дьэ, дьэ, аха, дьэ кэлин. Привет. Аха. Привет, махтал, Татьяна. Көрбөтөх ыраатта диэххэ. Светлана диэммин, 52 саастаахпын, Мирнэйгэ олоробун. Клеточнай аһылыгынан аһаабытым уже номнуо бэһис сылыгар барбыт эбит, ырааппыт. Ол аһа туох диэн Вообще урут-уруккуттан хас сааспыттан 30 сааспыттан уже интэриэһиргээн киирэн барбытым сөп. Биологически активный тиншиттан саҕалаан, туохтан саҕалаан араас бааттар баалларын истэммин интэриэһиргээн киирэн барбытым. Уопсайынан ити били хайдах эрэ киирэн хаалбыт быһыылаах от-мас Киһиэхэ туһата элбэх, ону туһана үөрэниэххэ наада диир этэ. Бэйэтэ 100 сааһын туолан баран өлбүтэ. Кини туоҕа эдьиийэ 106 сааһыгар ийэтэ эмиэ сүүһүн олох добуочча тахсан баран эмиэ суох буолбута. Ол иһин туох диэн иһин биир уһун үйэлээхтэр хайдах этэллэрин тугу этэллэрин тыыналларын хайдах образ жизни нууччалаатахха образ жизни хайдах хайаабытын биир интэриэһиргээн истэр этим туох диирин вот онтон 30 сааспыттан итинник биологически активные добавки диэнинэн интэриэһиргээммин ол били кыра-кыралаан сиэн киирэн барбытым туох араас туохтары боруобалаан көрбүтүм олор хүттэхтэринэ манна көһөбүнүн диэбит курдук аһыһыдьыбытым онтон түрдон Пюрдоммун ааһан баран, чэ, кыра-кыралаан уже били туох осечкалар буолан киирэн барбыттара. Туохтар урут-уруккуттан мин туох спорт бүлүүрэтим, ону били кыра-кыралаан иһин биирдэ чиллэ сылдьар этим, гына баран не так прямо бэйэбин наһаа улаханнык көрүммэт этим. Просто чисто били интерес диэбит курдук били хайыыр этим, аһыыр этим. Онтон көрдөөн хэтте хааспын туолааппын кытта олох по щелчку диэбит курдук. Резко кырдьан кырдьан хааллым да арай. Хайта хайдаай диибин һэ билин хотуртаатаҕай үчүгэй бааһыччым курдук этим уонна эмискэ резко маннык буолаллар эбит дуу диэммин наһаа үөхтүм. Уонна туох хайаатым хайдах манна ол тухары буоллаҕына ол биодобавкаларбын бааттарбын сии сылдьабын. Хиспинэн да быстан хааллым, женскайым да өттүнэн проблемаланным, операцияланным. Чэ, короче, бииртэн биир диэбит курдук тахсан-тахсан истэ. Онтон хайдарын ыксаатым. Хайда манны буолан хааллахпына вообще ытыыһыбын батта диэммин бу. Холобура билиҥҥи аныгы мерканнан түрдөн биһон хас диэн идэр хас буоллаа дьиһим биир. Үчүгэй хас. Аха туох диэн кырдьыы буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин оннук ханааммын олохтугар гыныахха наада диэммин бастаан йоганнан дьарыктанан хаҕалаабытым. Йога ол гына сылдьаммын иһин биир туохтуур үчүгэй буолан истим. Ол гынан баран иһин биир слабость, иһин биир кырдьыы просто олох тоҕо ааҥнаан киирэн кэллэ. Ону туохтааммын арай биирдэ чэ араас аналогтар көрдүү сатаатым. Туох эрэ баар буолуохтаах диэн туох эрэ иһин биир дьахтар интуицията диэн баар дии. Чуйка диэн нууччалыыта. Ону туох эрэ баар буолуохтаах диэммин дьэ көрдүүр аакка олордуу. Уонна Инстаграм ол хаҕана наһаа популярнай этэ дии. Ону хасыһа олороммун туохха кэтиллэ түстүм. Туйаараҕа кэтиллэ түстүм. Туйаараҕа кэтиллэ түстүм уонна хайда эрэ бэйэтин боростуойунаан, боростуйдук быһаарарынан, тыа дьахтара, хайда эрэ притягивает уонна бэйэтэ туйаара харизмалаах баайбат да бэйэтэ. Аа, диэм хайда эрэ били обычно били хорохтору били истэ олорон шушканан иһэҕин дии смахиваешь. Он гынан һуук гынан иһэм э тоқтоо эрэ диэн барамын иһиттим. Истэммин арай истибит тем ол клеточное питаниены үчүгэй бааты кэпсиир эбит. Оны клеточное питаниены урут истэр этим. Хим биир ону маны били булан ааҕар этим. Оны клеточное питание диэн улаҕатын ити биологически активный добавкалардааҕар, витаминнэрдээҕэр таһыччы атын холобур ити аһылык. Космическая еда игин оннук маннык иин диэмин токкуйдаама дьолоҕойбот тоттотум хата диэбит таҥараам актал диэбит курдук тохтооммун истэммин сразу олох били итэҕэйэммин диэбит курдук туйаара сразу тахсаммын били хайа ото сразу атыылаһаммын хайаан киирэн барбытым уже аһаан киирэн барбытым ол хаҕана американский компания бип кэннин бары бэккэ билэбит наһаа астынабыт ол аһылыктарын сразу олох үчүгэй аакка буол хымыйа курдук үчүгэй буолар аакка барбытым. Сразу олох уларыйан, эдэрбэр түстэр түһэн, хаһан ити туохпун облакабын хаастахпына ытыаҕым эбэһээт группаҕа до и после түспүтүм хоруйан. Онно вообще чынтатыммын. Онно көрөөрүҥ эрэ хайдах курдук клеточное питание уларыппытын. Онно дьэ итэҕэйбитим бу клеточное питание бу атын боростуой бааттардааҕар, битэмииннэрдээҕэр хайдах күүстээхтик киһиэхэ дьайарын. Вот. Уонна уонна туохпун буоллаҕына, өйбүн-санаабын уларыттан ити академияҕа ити Шаур этэрин курдук, президент этэрин курдук өйгүтүн-санаатын уларытыҥ. Мышление диэн олох это вообще урут-уруккуттан өйдүүр этим һээп мэйии үлэтэ ынырык күүстээҕин. Даже өлөн эрэр киһини били туруорар кыахтааҕын. Һээп Били туох диэн уопсайынан гипноз диэн уруккуттан хайда эрэ били наһаа интэриэһиргиибин. Гипноз туох атын ити туох туох этэй чараас эйгэ баарын что били өбүгэлэр биһиэхэ көмөлөһө сылдьалларын оннук диэн аһар интэриэһиргиим. Даже кыайдахпыттан хайдах эрэ маннык чугас баҕайы оннук. Онно бу уруккуттан былаана махтанаан Марфа, пока экраҥҥар араҕа. Вас хорошо слышно, у меня вообще тихо слышно почему-то. Марфа, арараҕа экраҥҥын. Кто спрашивает? Туох экраным холбонон кэллэ арараҕа. А, ну камера включена, вроде я включила, и звук есть. Ага. Меня слышно, нет? А, она хочет Марфа, пока выступить, мы да, вам не Марфа? дали слово. Сейчас. Биэриэхпит сөп Ой, тыл. что-то темновато. Света туох кедровитинтэн онтон туох результат ыллыҥ? Надо оттуда, наверное. Онтон сибирские технологиялар ити түргэн балысханнык көрүк курдук биһи олохпутугар киирбиттэригэр туох диэн хаамай таптаан биир туоҕум сибирская технологиям кедровитин буолар. Марфалаах. Ити буоллун. Истибэттэр былахан эрэ туохха клубка дуу, туох рестораҥҥа олороллор. Ону тыастаах таабан истибэттэр бу. Аха. Кедровитин хаамай олох мощь и сила диэби курдук һэ. Туох Наһаа үчүгэйдик буоллаҕына кожаҕын олох сразу үчүгэй гынар, сразу увлажнение, не только лицо, да, но и полностью диэбит курдук. Даже решает женские проблемы девочки. Онон ити кедровикини наһаа убаастаатым, сөбүлээтим. Туох баар ити бу баттахтан саҕалаан, туох баар ити клеткаларгыттан саҕалаан Ийэ да барытыгар олох күүс-көмө буолар кедровики. Кедр арыыта диэн уопсайынан күүстээх буоллаҕа дии. Чылаатына ити Марфалаах выступайдыахтарын баҕалар быһыылаах бириэмэ наһалаар гынным. Э, результатын чүдү кэпсээ аадьу. Аха. Хөп уонна буолаата клеточнайынан аһыы сылдьаммын хаамай улахан туоҕум диэн буоллаҕына результатым диэн мин оннук үчүгэйдик наһаа туох өһөбүлүүбүн тугунок вообще туохтай балыгы наһаа өһөбүлүүбүн в любом виде он хаамай буоллааны ити тугуногу наһаа өһөбүлээн сиибин сибиэһэйдии бары били кыргыттардыын муҥхалыы сылдьаммыт олох сибиэһэйдии таһааран бараммыт сразу суох соҥмут кэбитингэ сразу айахпыты химэҥээһээччи көрдөбүтүннэри быһан баран Сунтаарга сылдьар. Онно ол сылдьан буоллаҕына дьэ паразит буолбут эбиппин һэ. Онон манан ити урут бааттарынан ырастан аһатыыр этим даҕаны улахан көмөлөспөт этэ. Һэ. Онтон бу клеточнайынан аһыахпыттан наһаа элбэх миигиттэн олох кыймаҥныы сылдьар туохтар тахсыбыттар паразиттар үөн-көйүүр тахсыбыттар. Бары билэргит курдук паразиттар буоллаанна туохтан сүһүөхтэри кэбирэтэллэр, туох баар ити органнаргын энчирэтэллэр, ол иһин ити паразит тахсара диэн миэхэ үөрүү буоллаа дии. Дьон дьон хиргэннэр даҕаны фотобун сразу эһиэхэ ыыппытым дии Татьяна көрбүккүт дии. Онно Туяра ыыппытым, ону Туяра группаҕа ыыт диэбитэ. Ону группаҕа ыытаммын фу-фаба буолбуппут дии. Онтубут өссө ол үөнүм көйүүрбүн туох дэрэтэх атын атын компаниялар ыланнар уораннар диэбит курдук атын били биһиги компаниябыт аһылыкпытыттан бу маннык үөннэр таҕыстылар диэн результат диэбит курдук бэйэлэрин ааттарга хыбалан кэспиттэр этэ диэн киһи киһи хонньуйар диэбит курдук смех игре. Вот оннукканан буллаҕына өссө кедровититтан ити командам дьонугар наһаа элбэх туох баар манна Александр киирбэтэх быһыылаах дии. Александр кэпсээбитэ һэ сибирские технологии аһыаҕыттан курдук Хаамай мужской били туоҕа проблемалара били с возрастом туох буолаллар дии били. Ким диэн этэй? Простатит. Простата, аха. Хонто хонто үчүгэй буолбут. Түүн түүн тахсан киирэринии тохтоппут, онто уопсайынан олох машняк буоллум диэбитэ. По секрету диэбитэ. Хаһан эрэ по секрету диигин даан аан дойду хаха иһигэр кэпсиилэр Светлана диэххэ. Вот аны туохтан оонньоон диэн курдук этэбин. Туох бэйэтэ эмэ киирэн ханнык эрэ туохха киирэн выступайдыырбыт тиэн сүчүй буолуох этибит холобура бэйэтин эр дьоннор эр дьоннор ити хаамай проблемалар эбит оны мен билбэппин буоллаа дии кэргэним эмиэ бэйэбин кытта биһон икки саастаах ытан хаалаллар диир. Били коронавирус туохаҕана онно Толя барыларын солбуйан хоҕутаан үлэлииччибитэ дии чахчы. Үлэлээн солбуйталаан бу Бултуурун элбэхтик хаамарын хаамар бу бултуур киһи. Ол хаамаргар сразу үчүгэй результат ылбыта, сүһүөхтэрэ эйин ыалдьыбат буолбуттара, били туохта бэкэччэгэ вообще хаамтарбат буолан испитэ. Онтутугар олох сразу онно результат ылбыта. Уонна туоҕар ити эмиэ туохтаан эппитэ эмиэ били кыратык эмиэ простаталаан испитэ эмиэ. Хонтун бартан ылла ити сибирскайдар барта. Бу кедровикин в особенности би таптаан хаамай иһиирбит ити кедровикин. Итинтэн хаамай улахан результат ылбыта. Вот. Мин эмиэ